WKAPT asai hem kimi MLA Rupsing Teron arideng pen kangpupon. Chinthong, Socheng, Amri lapen Rongkhang Education Block 4 pen ongdunglo thanbang atum kachingrum asai hem akenangsot pu mathasi MLA Rupsing Teron ahin pen sai hem kekim kerangji aphan lakh 500 tangka sanction si West Karbi Anglong Primary Teacher Association asai hem kim patangponsi alangli rideng pen ingpu pipon. Labangso hem kekim pipon ajok lo thanbang atum aning arong chipisi MLA aphan akero pi pajirpon. Labangso sai hem along akenangsot cheroktok amei aputhak lo thanbang angbong chethan seroipon longpo puta KAFTA tiripi amephi Indira Lekthepi pen lamthe jaipon. Mei along KAFTA tiripi akongchunbang Probin Hanse, WKAPT amepho Chandra Singh Dera lapen kongchunbang Samson Teron atum pen kechenglok ongdunglo thanbang atum chetongdunsi mesen pen sai hem kimi kangpu ajai mek pachunpon. Hamren pen Rostom Ingti nangkepali abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.